Lɛemri, Leqbayel ay d lɛemri. Lɛemri, lɛemri, Leqbayel ay d lɛemri. Annaɣ mennaɣ wi iḥeḍren xerṣum ad ẓẓgeɣ awal. Lemḥayen-nni d-yuɣen uɣalent-iyi-d ras lmal. Annaɣ mennaɣ wi iḥeḍren xerṣum ad ẓẓgeɣ awal. Lemḥayen-nni d-yuɣen uɣalent-iyi-d ras lmal. Imi Leqbayel dduklen, yir leɛyub ad ten-sfeḍen, ulayɣer teɣzi n wawal. Tamaziɣt d lsas-nsen, d aẓar n tudert-nsen, d lweqt ad ferzen lecɣal. Lɛemri, wa lɛemri, Leqbayel ay d lɛemri. Lɛemri, wa lɛemri, Leqbayel ay d lɛemri. Yeččeḥ wul-iw meɛdur gar-awen i muḥegreɣ ara. Aṭas i iɛebba yeččur ẓẓay ur yezmir ara. Xas yeččeḥ wul-iw meɛdur gar-awen i muḥegreɣ ara. Aṭas i iɛebba yeččur ẓẓay ur yezmir ara. Yebɣa ad as-d-slen leɛrur widen ara yeččen ahicur. Ma akka tezdag nneɛma win s-yennan awḥid meḥqur, ad d-yas ad d-izid lehdur. Ma akka ɣer iberz ṣṣeḥḥa. Lɛemri, wa lɛemri, Leqbayel ay d lɛemri. Lɛemri, wa lɛemri, Leqbayel ay d lɛemri. Ass-a, azekka, lwakil yella. Ass-a, azekka, lwakil. Ferḥat i tmurt-nneɣ, timunent d asirem-nneɣ. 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 Buzaf criminel! Buzaf criminel! Buzaf criminel! Pouvoir assassin! Pouvoir assassin! Pouvoir assassin! Pouvoir assassin! Pouvoir assassin! Pouvoir assassin! Ass-a, azekka, wakila yella. Ass-a, azekka, wakila yella. Ass-a, azekka, wakila yella. Ass-a, azekka, wakila yella. Ass-a, azekka. Ferḥat i tmurt-nneɣ, timunent d asirem-nneɣ. Ferḥat i tmurt-nneɣ, timunent d asirem-nneɣ. Ferḥat i tmurt-nneɣ, Boudiaf éliminé! Boudiaf éliminé! Boudiaf éliminé! Pouvoir assassin! Pouvoir assassin! Pouvoir assassin! Pouvoir assassin! Pouvoir assassin! Pouvoir assassin! Kabylie indépendante, pouvoir colonial, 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 Kabylie indépendante. I d-yusan après le pouvoir colonial français d acu i ixeddem? Iwwi-d iɛellan-nni-ines, tebɣum neɣ ur tebɣum, annay-ihin d annay n pouvoir colonial. D annay n Ṭṭelyan, i t-id-ixedmen i Messali Lḥaǧ. Tagi i d tidet. Annay azzayri d annay i d-texdem Ṭṭelyan i Messali Lḥaǧ. Tagi i d taqbaylit. Kabylie indépendante! Kabylie indépendante! Kabylie indépendante! Kabylie indépendante! Kabylie indépendante! Uqbel ad bduɣ awal-iw, tazwara ad rreɣ tajmilt akk i uɣref aqbayli, wa ad rreɣ tajmilt i yimeɣrasen i yeɣlin di tefsut taberkant, wa ad rreɣ tajmilt daɣen i yal yiwen yettnaɣen deg wass deg yiḍ, ama d tameṭṭut, ama d argaz, ama d aqcic, yettnaɣen ɣef uẓar aqbayli, uyefki i d-yeṭṭeḍ deg idmaren n yemma-s. Akka i yumnen s tugdut, s la démocratie, ur zmiren ara ad ilin mgal afraniman. Un démocrate n'a pas le droit de s'opposer à l'autodétermination. La démocratie, c'est le pouvoir du peuple. Alors, accordons ce droit au peuple kabyle pour décider de son destin. Agad yukan ad yili ufraniman, un référendum d'autodétermination. D agad yeẓran d akken aɣref aqbayli ad yefren tilelli. Nekkni nettkel, nenna-t-id, wa t-id-nini. Lemzeggat n wali wa nxedmet lbuṭ, un référendum d'autodétermination. Neẓra aɣref aqbayli ad yefren tilelli, la liberté. Ur ifren ara tudert n ddaw uḍar. Ass-agi zewqent akk Tizi Wezzu s wannay n Lezzayer. Amek la teqqarem Messali Lḥaǧ d aḥerki? Ma tella-yi s drapeau n tmeṭṭut-is, ad winna i trefdem. Yeggul ɣef uksum imseḥ aseqqi-s. Nekkni ɣur-neɣ sin wannay, deux drapeaux, sin steɛṛef. D annay aqbayli d wannay imaziɣen. Annay imaziɣen asmi t-nerfed, wiyaḍ ugin ad refden imeɣnasen-nsen. Nekkni yerẓan asalu. Ma yella imaziɣen ass-a di ddunit refden annay imaziɣen, drapeau amaziɣ, tajmilt ad tuɣal i yimeɣnasen d tmeɣnasin n MAK i t-irefden di tegnatin n ẓẓmek. Tecfam akk zik-nni. Mi ara tneffer s wannay imaziɣen, amek i ɣ-sḥaḥayen. Ass-agi, nous sommes fiers d'avoir imposé le drapeau amazigh. Et nous sommes fiers d'avoir imposé le drapeau kabyle. Ur ɣellit ara di tefxet. Nusa-d ɣer tegmat, nusa-d ɣer tdukli. Ɣas temger tmuɣli yesduklen nnif aqbayli. Ass-agi d tameɣra n tlelli. Di 1980 tella tefsut imaziɣen, di 2001 tafsut taberkant, di 2016 tafsut n tlelli. C'est le printemps de la liberté que nous célébrons aujourd'hui dans la fraternité kabyle. Tikli n wass-agi ad tt-nekfu s ccna. Ass-agi ad nekfu la marche-nneɣ s lkal ad yecnu ucennay-nneɣ ameqqran Ɛebderreḥman Uleḥlu. Akka ara tt-nfak-nneɣ, ad nmer iseggasen-nni n 80. Acḥal ayagi, wigad i iḥekmen bɣan ad aɣ-kksen, ad aɣ-kksen timdinin, i wakken-nni ula d timeɣriwin-nni i d-yessekfalen iẓuran, i d-yessakalen widak yettɣuḍ. Kabylie, Kabylie, Kabylie. Indépendante Kabylie, indépendante Kabylie. Ruḥ a mmi ruḥ, di sslam n Ṛebbi, di sslam n Ṛebbi, lmak yewɛer, mačči d ačečči. Ruḥ a mmi ruḥ, di sslam n Ṛebbi. Lmak yewɛer, mačči d ačečči. Di sslam n Ṛebbi, di sslam n Ṛebbi, lmak yewɛer, mačči d ačečči. Ruḥ a mmi ruḥ, di sslam n Ṛebbi, di sslam n Ṛebbi, lmak yewɛer, mačči d ačečči. Di sslam n Ṛebbi, di sslam n Ṛebbi, lferḥ yewɛer, mačči d ačečči. Nekkni d